C'est parti. Portrait de peintre et de musicien. Portrait de peintre. Albert Cuyp. Cuyp, soleil déclinant, dissous dans l'air limpide, qu'un vol de ramiers gris trouble comme de l'eau. Moiteur d'or, nimbe au front d'un bœuf ou d'un bouleau. Encens bleu des beaux jours, fumant sur le coteau, ou marais de clarté stagnant dans le ciel vide. Des cavaliers sont prêts, plumes roses au chapeau, paumes aux côtés. L'air vif qui fait rose leur peau enfle légèrement leurs fines boucles blondes. Et, tentés par les champs ardents, les fraîches ondes, sans troubler par leur trot les bœufs dont le troupeau rêve, dans un brouillard d'or pâle et de repos, ils partent respirer ces minutes profondes. Paulus Potter. Sombre chagrin des ciels uniformément gris, plus triste d'être bleu aux rares éclaircies, et qui laissent alors sur les plaines transies filtrer les tièdes pleurs d'un soleil incompris. Potter, mélancolique humeur des plaines sombres, qui s'étendent sans fin, sans joie et sans couleur. Les arbres, le hameau, ne répandent pas d'ombre. Les maigres jardinets ne portent pas de fleurs. Un laboureur tirant des seaux rentre, et chétive, sa jument résignée, inquiète et rêvant, anxieuse, dressant sa cervelle pensive, hume d'un souffle court, le souffle fort du vent. Antoine Watteau. Crépuscule grimant les arbres et les faces, avec son manteau bleu sous son masque incertain, poussière de baisers autour des bouches lasses. Le vague devient tendre et le tout près, lointain. La mascarade, autre lointain mélancolique, fait le geste d'aimer plus faux, triste et charmant. Caprice de poète ou prudence d'amant, l'amour ayant besoin d'être orné savamment, voici barque, goûter, silence et musique. Antoine Van Dyck. Douce fierté des cœurs, grâce noble des choses qui brillent dans les yeux, les velours et les bois, beau langage élevé du maintien et des poses, héréditaire orgueil des femmes et des rois. Tu triomphes, Van Dyck, prince des gestes calmes, dans tous les êtres beaux qui vont bientôt mourir, dans toute belle main qui sait encore s'ouvrir, sans s'en douter, qu'importe, elle te tend les palmes, halte de cavalier sous les pins près des flots, calme comme eux bien proches des sanglots, enfants royaux déjà magnifiques et graves, vêtements résignés, chapeaux à plumes braves et bijoux en qui pleurent, ondent à travers les flammes, l'amertume des pleurs dont sont pleines les âmes, trop hautaines pour les laisser monter aux yeux. Et toi, par-dessus tout. Promeneur précieux, en chemise bleu pâle, une main à la hanche, dans l'autre un fruit feuillu détaché de la branche. Je rêve sans comprendre à ton geste et tes yeux. Debout, mais reposé, dans cet obscur asile, duc de Richmond, ô jeune sage, ou charmant fou, je te reviens toujours, un saphir à ton cou, à des feux aussi doux que ton regard tranquille.